O lovćenu, gordi visu, osmatraču na Jadranu, legendarnu Crnu Goru za sjevernu skrivaš stranu. A sa južne podnožje ti zapljuskuju morski vali. U tebi Njegoš djela pisa pod imenom Šćepan Mali. Spjeva luču pjesme druge i vijencu naslov stavi i ostade kao genij kroz vjekove da se slavi. Pjesnik i revolucionar Radovan Stevović rođen je 22. novembra 1910. godine u siromašnoj porodici u selu Kobilji Do u gorštačkom crnogorskom plemenu Cuce u Katunskoj nahiji od oca Sava i majke Anđelije rođene Roganović. Osnovnu školu završio je na Trešnjevu, a gimnaziju na Prijestonom Cetinju. Svoju prvu pjesmu objavio je 1938. godine u listu Težačko pravo, a sarađivao je i sa drugim opozicionim časopisima Naša brazda i Radnički tjednik. Radovan Stevović je predratni komunista, prvoborac, vojni i politički rukovodilac tokom Narodno-oslobodilačkog rata. Nosilac je partizanske spomenice 1941. godine, ordena Partizanske zvijezde, ordena Bratstva i jedinstva, ordena Zasluga za narod i 3 medalje za hrabrost. Iz rata je izašao sa činom majora. Objavio je zbirke pjesama Tragom borbe proletera, pjesme Ratnicima palim za slobodu, pjesme za djecu i poema o seobi, dok je roman Biografija jedne žene objavljen posthumno. Nakon Drugog svjetskog rata Stevović je bio jedan od odgovornih rukovodilaca sa kojim su putovali kolonisti, pa njegovo kazivanje u epsko-lirskom dijelu poema o seobi istovremeno predstavlja autentično svjedočanstvo o prilikama i vremenu u kojima je vršena seoba Crnogoraca za Vojvodinu. Mi mislimo probati s porodicom poći za Bačku, napuštiti Crnu Goru, slobodarsku i junačku. Ko ostaje, nek ostaje. Ostanak mu srećan neka. Niko ne zna, braćo moja, u životu što ga čeka. Ukućani i komšije užurbano već tovare svo pokućstvo ovoga doma na 2 konja i magare. Puno stvari i sitnica u torbice Mara meće, iz anđale masne krpe u marame i u vreće. U antrešelj stavila je punu spremu za krompire. Blanja, pila i teslica iz prtljaga toga vire. Još alata sitnog drugog, koje kakve starudije. Još oružja ima raznog, u starinske skrinje 2. Puške kratke i kolaši, čuturice i gas maske, poljski kazan i porcije bivše sile talijanske. Dževerdara i kubura, sablja jedna iz Damaska, na Vuči i Do ugrabljena, kad izgibe vojska carska. Od čistoga srebra ćemer, pozlačene toke sjajne, jatagani i kolanje i antike neke strane. Ima hrpa povelika, od ordena i medalja, za vrline, revnost, hrabrost, sa ukazima cara, kralja. Te su skrinje dosta stare, na jednoj je šara 200. U miraz je baba dobi kad je došla ka nevjesta. U stanju je dosta dobro, izbišala niđe nije, u njoj baba čuvala je pod ključ bocu od rakije. Pazila je ovo baba i skrivala po pećina. Čuvala ih memle, vlage, od pljačkaša i tuđina. Viknu đede: Anu, Maro, spremaj brže ovu djecu. Ogrni ih i utopli u šatoru i velencu.
zavežlja je djede pipa. Ovdje možeš još da staviš. Gusle dajte, ovdje mogu. Nemoj da ih zaboraviš. Djed doziva malu Vuku. Daj dijete djedu ruku, sa mnom ćete imat muku. Star sam, grdan, meni kuku. Ruke suve, kosa sjeda. Primača se, pa zastade. Skide kapu, u prag gleda, niz lice mu suza pade. Prag poljubi, pomilova, na rodnu mu kuću dragu, pokloni se, pa šapuće. Zbogom ostaj, mili pragu. Višnje mu se molim Bogu i njegovoj moćnoj sili, vjetrovima, gromovima, u pomoć ti vazda bili. Preko tebe prekrakaše ravno, evo 6 pasova, od kad te postavila ruka mojih prađedova. U pjesmi si opjevana, branili te moji stari, smazgala ti prozora, grmjeli su dževerdari. Pod snijegom krov ti pada, zažižale tuđe vojske, služila si za odbranu hrabre čete crnogorske. Žene su te pokrivale bukovinom i paprati, čekajući s djecom tako dok se s vojne vojska vrati. Ko zna, inat ili drugo, 2 puta te munja gađa. Sve mu ovom odoljela, zidova ti tvrda građa. 25 nosila su prenešena preko tebe, tu na strani i u ratu. Ne računam ja pogrebe. Ja te evo sad napuštam. Nek mi grijeh Bog oprosti. Ovo nebo, ovaj kamen, u tuđ svijet nosim kosti. Sad kolona krenu ova, preko brda i dolova. Potištena sa suzama, u naselja pođe nova. Žagor, graja, pozdrav, suze, kolona se sporo kreće. A pas Bijelov pred kolonom provlači se kroz drveće. I on ti je, eto, tužan, kod komšije što ostaje. Na mah stane i razgleda, šetno gleda i ne laje. Autor je za formu svoga kazivanja odabrao epski osmerac koji je blizak dinarskom čovjeku. Kompoziciona struktura poeme mu je homogena i on je se obu doživio i kazao u jednom dahu. Čistim i tečnim crnogorskim jezikom, kao u bakrorezu, Radovan Stevović je se obu izlio u 828 stihova sa besprekornom rimom. Pipajući štake svoje, kao da se iz sna budi, progovori mašan glasno. Evo ovo je Bačka, ljudi. Osjeti se živost brzo i nastade radost prava. Svi ustaše na te riječi, nitko drijema, niti spava. Mašina se zahuktala, sirena se čuje jače. Iz prtljaga Mara uze flašu čiste lozovače, pa je pruži svekru Radu, primi svekre ovu flašu, da nazdraviš kao umiješ za se obu srećnu našu. Radostan je primi Rade, pomilova rukom flašu. Ja zdravicu dižem, reče, za se obu srećnu našu. Draga braćo, drage sestre, kćeri moji i sinovi, vi nejaka djeco mila, zavičaj vam srećan novi. Volimo se toplo, bratski, nek nam sloga bude jaka i neka nam uvijek bude na Crna Gora, majka. Nov zavičaj voljećete ka žarko sunce s neba. Zanj živote svoje dati, ako nekad to ustreba. Zvučijahu ljudske riječi starog grada u zdravici. Mašina se s drugim piskom zaustavi u stanici.
Na staničnoj zgradi tvrdoj, pored krošnje starog stabla, sa Sekićem Feketićem, ispisana stoji tabla. Hitro, kao po komandi, sva se vrata otvoriše, u njima se kolonisti zagrljeni pojaviše. Podstaknut doživljajima iz rata i uspomenama na slavne događaje i pale drugove, Radovan Stevović je 1970. godine objavio zbirku pjesama Tragom borbe proletera. U jednoj od pjesama opisao je smrt narodnog heroja Save Kovačevića, a o poznanstvu sa njim piše: Pokojni Sava Kovačević, legenda naše revolucije, prvi me je upoznao sa načelima komunističke partije i proširio mi vidike, tutnuvši mi u ruku komunistički letak uz riječi: samo pažljivo, kad pročitaš, podaj drugome. U tim danima našeg poznanstva i saradnje nije se mogao slutiti da će ovaj čovjek kroz nekoliko godina izrasti u najslavnijeg junaka naše revolucije, a još manje da ću ja, mali na peru, pjevati o njegovoj smrti. Radovan Stevović je mjestu Sekić u Bačkoj, u kojem su naseljeni Crnogorci iz Cetinskog i Barskog sreza, dao ime Lovćenac, koji tako postade najprepoznatljiviji crnogorski toponim van granica Crne Gore. Organizovana crnogorska dijaspora je ovom istaknutom crnogorskom iseljeniku, pored štampanja knjige, iskazala poštovanje postavljajući 2015. godine spomen ploču u njegovu čast na zgradi Crnogorskog kulturnog centra u Lovćencu. Put od Zelenike do Sekića trajao je 8 dana. To je bio put vrlo naporan. U to doba nije bilo ni tople odjeće, ni tople obuće. Moram da naglasim posebno da je naš rastanak sa starim zavičajem bio veoma težak. Mi praktično u to doba nismo ni imali kuće, jer su to bilo više zgarišta, jer je okupator bio za vrijeme 4 godine skoro popalio i uništio. Po dolasku u Vojvodinu, Sekić, mi smo oformili novu vlast i dali ime Lovćenac kao uspomenu na stari zavičaj. Decembar 1945. Vagoni stočni, prljavi, hladni. Bijele snješne latice lete, putnici ozebli, umorni, gladni. Srebri se inje s telefonskog kabla. Zdanje, stanična zgrada tvrda, u sjenci stoljetnog stabla, čeka ozeblu djecu Lovćenskih brda. Željezničar prosjed maše ručnom lampom. Kočnica škripnu, prodorno, silno. S tablicom u ruci, crvenom kapom. Otpravnik, ka vojnik, u stavu mirno, dostojno reče: k nama ste pošli, ostaviste ognjišta stara, u novi zavičaj, dobro nam došli, sinovi i kćeri Lovćenskog kamenjara. Izdavanje knjige i otkrivanje spomen ploče Radovanu Stevoviću, pored vraćanja u kolektivno sjećanje njegovog revolucionarnog života i književnog stvaralaštva, predstavlja i čin pune rehabilitacije, kako njega, tako i njegove familije, koja je u teškim vremenima rezolucije Inforbiroa doživjela veliku nepravdu i, rekao bih, neprimjerenu izolaciju.
Radovan je tada lažno optužen od strane nekolicine lokalnih partijskih funkcionera, karijerista koji su očito bili ljubomorni na njegov položaj, revolucionarnu prošlost, napredne vizionarske ideje, na njegova moralna načela i veliki ugled koji je uživao u narodu. Nakon 2 teške godine provedenih u istrazi, on je oslobođen. Ali su posljedice nepravde bile duboke i tragične. Tokom tog najtežeg perioda života ostao je bez starijeg sina koji je od posljedica i torture i već narušenog zdravlja preslisnuo za svojim nepravedno optuženim ocem. Poetskom zbirkom Pjesme za djecu, koju je objavio ušavši u 8. deceniju života, pjesnik Radovan Stevović je unio ne samo inovacije u strukturu dotadašnje rime, nego i savremen način tretiranja djece, njihovih interesovanja, potreba i mjesta u okviru porodičnog života. Bačka nema brda, ni velikih krda. Ko onih sa šare ne čuješ čaktare. Ovdje čuva stado bački ovča Rado. Gleda kako janjci trče svoje majci. Tjera ovce s paše, na magarcu jaše. U prostome ruhu, u ovčem kožuhu. S njim 2 kera druže, što ga vjerno služe. Ovce stalno prate, iz štete ih vrate. Svaki fijug biča, ovčarska je priča. U ovoj zbirci istinski nježni djed uz veseli i dinamični ritam pjeva svojim unucima. Ljubav prema djeci struji u pjesmama kao topli fluid u predjele dječjih snova i osjećanja. Jutros mu je selo osvanulo bijelo. Djedovo dvorište zatrpano cijelo. U drvetu vise snježna bijela runa, u sobi pucketa kod bake furuna. Djede puši lulu i glasno se smješka. Požurite, djeco, da pravimo snješka. Može da je visok i 2 puna metra, zaklonjen od sunca, kiši od vjetra. Svi se rastrčali na posao dali. Grudvu svoju nosi i ovica mali. U toj ciki, graji, žurbi i u trci materijal treba da se prave brci. Goće nosi masnog iz odžaka gara, ruke mu crne ko u odžačar. Lado isrčao u pidžami bos, nosi šargarepu da mu pravi nos. Bilje šerpu staru na glavu mu meće, još mu metla treba da njom briše smeće. Roman Biografija jedne žene objavljen je posthumno 26 godina nakon autorove smrti. Nakon Radovanove smrti u njegovom radnom stolu pronađen je rukopis romana koji je on ostavio ćerci, univerzitetskoj profesorici Zagorki Kalezić, a 2,5 decenije kasnije roman je za štampu priredila unuka Radovana Stevovića, Zagorkina ćerka, također doktorica književnih nauka Sofija Kalezić-Đuričković. Meni lično urednički rad na ovoj knjizi je pričinjavao zadovoljstvo, na neki način i privilegiju, uz otežavajuću okolnost nedostatka distance u odnosu na autora koji predstavlja važnu rođačku figuru iz mog djetinjstva. Biografije jedne žene je roman Familiaris. I to na dvostruki način, po dokumentarno-biografskoj priči koja se odnosi na Itanu, glavnu junakinju ovog dijela,
i istovremeno po naratoru u kojem prepoznajemo samog pisca, odnosno njegovu životnu ispovijest. Dakle, jedan autor, dva paralelna životopisa koje čine hronološki kohezijonu narativnu cjelinu, isprepletanu do te mjere da sudbina glavne junakinje njenog biografa postaju nerazdvojno obilježje, dijagramirajući cijelim romanom. Tako je nastala jedna mala, velika priča Montenegrina. U Stevovićevoj surovoj životnoj priči, čije korijene vode iz Čeva, odnosno Velestova, Cuca, Kobiljeg dola, dakle i samog srca Katunske nahije ili stare Crne Gore, pa do posljeratnih kolonističkih sudbina, sve je usklađeno tako da je čitalac jednom nogom u nepatvorenom životu, a drugom u literaturi koja ga ne ostavlja ravnodušnim. U pitanju je književnost sa kojom se brzo postaje prisan i sa kojim se lako uspostavlja lična i kolektivna identifikacija. Crnogorski pisac i književni kritičar Borislav Jovanović u prikazu ove knjige navodi: Radovan Stevović nije ni u Bačkoj ravnici, ni mnogo decenija od kolonističkog naseljavanja i odlaska iz Katunske kamene pustinje zaboravio ni jednu riječ jezika kojim su govorili njegovi preci. Osim literarnog, ovom romanu upravo ta jezička slojevitost daje autentični lingvistički sjaj. Riječ je ne samo o bogatom leksikonu crnogorskog jezika, već i o rekonstrukciji njegovoga duha i daha, o narativnoj funkcionalnosti i neotuđivoj užljebljenosti u svaki tren autorove memorije. Itana je međutim bila nepismena jer se ženska djeca u selima Katunske nahije u to vrijeme nisu školovala. Dječak joj je polako čitao. A što ti je, Seljo, kuća? Krovinjara niska, mala, mjesto stakla u prozoru, komad pleha zarđala. Kod nje mali sirotani, ispijeni, suhi, blijedi, kao da im vazduh neki na pamuku krvcu sjedi. Jer seljačka zora s jutra sa istoka baca zrake, a sunce će boljim sjajem obasjati nas seljake. Itana se toliko bilo unijela dječaku u lice, trudeći se da uhvati sadržinu stihova, nagovarajući ga da ponovi i zaboravljajući da smiri stoku. Raspoložena počasti dječaka kojeg majka već dozivaše. Kad je dijete otišlo, ponavljala je uzbuđena pjesmu u sebi, dok su joj se njeni stihovi urazivali u srce. Interesantan je podatak da je Radovan Stevović autor teksta guslarske pjesme Cuce kroz vremena, koju je 1975. godine za najveću jugoslovensku diskografsku kuću Jugoton iz Zagreba snimio guslar Vojo Roganović. Revolucionar i pjesnik Radovan Savov Stevović preminuo je jula 1989. godine u Vojno-medicinskom centru u Meljinama u Crnoj Gori. Uz vojne i civilne počasti sahranjen je u Lovćencu. Sa suprugom Itanom počiva u porodičnoj grobnici, pored groba njihovog najstarijeg sina Milorada, koji je 1950. godine umro u 17. godini života.